Belle Dorimène, c'est sans raillerie que vous parlez. Sans raillerie. Vous vous mariez, tout de bon. Tout de bon. Et vos noces se feront dès ce soir. Dès ce soir. Et vous pouvez, cruel que vous êtes, oublier de la sorte l'amour que j'ai pour vous et les obligeantes paroles que vous m'aviez données. Moi, point du tout. Je vous considère toujours de même, et ce mariage ne doit point vous inquiéter. C'est un homme que je n'épouse point par amour, et sa seule richesse me fait résoudre à l'accepter. Je n'ai point de bien, vous n'en avez point aussi, et vous savez que sans cela, on passe mal le temps au monde, et qu'à quelque prix que ce soit, il faut tâcher d'en avoir. J'ai embrassé cette occasion-ci de me mettre à mon aise. Et je l'ai fait sur l'espérance de me voir vite délivrée du barbon que je prends. C'est un homme qui mourra avant qu'il soit peu et qui n'a tout au plus que 6 mois dans le ventre. Je vous le garantis défunt dans le temps que je dis. Et je n'aurai pas longuement à demander pour moi au ciel l'heureux état de veuve. Oh! Oh, nous parlions de vous, et nous en disions tout le bien qu'on en saurait dire. Est-ce là monsieur ? Oui, c'est monsieur qui me prend pour femme. Agréez, monsieur, que je vous félicite de votre mariage. Et vous présente en même temps mes très humbles services. Je vous assure que vous épousez là une très honnête personne. Et vous, mademoiselle, je me réjouis avec vous aussi de l'heureux choix que vous avez fait. Vous ne pouviez pas mieux trouver. Et monsieur a toute la mine d'être un fort bon mari. Oui, monsieur. Je veux faire amitié avec vous et lier ensemble un petit commerce de visites et de divertissements. C'est trop d'honneur que vous nous faites à tous deux. Mais allons, le temps me presse et nous aurons tout le loisir de nous entretenir ensemble. Mmh.